bas berngi enda kita ngelakoken PJJ-nta, e maka mari kita kerina ikut muat bagin guna muji ras permuliaken gelar Tuhan. Guna menaken PJJ-nta enda, rende kita laguna Bersama Yesus Lakukan Perkara Besar, dung kari si e silanjutken arah Kitab Ende-endenta nomor 338, siendeken ayat 1 si ibabai song leader ras pemusikta. Bersama Yesus, lakukan perkara besar. Bersama Yesus, tidak ada yang sukar. Bersama Yesus, ada jalan keluar untuk masalahku, untuk masalahku, untuk masalah kita semua. Yesus, Anak Domba Allah, Juru Selamat umat manusia. Yesus, Tabib yang ajaib, Dia menyembuhkan, Dia membenarkan, Dia menguduskan, Dia Raja segala raja. Bersama Yesus, lakukan perkara besar. Bersama Yesus, tidak ada yang sukar. Bersama Yesus, ada jalan keluar untuk masalahku, untuk masalahku, untuk masalah kita semua. Yesus, Anak Domba Allah, Juru Selamat umat manusia. Yesus, Tabib yang ajaib, Dia menyembuhkan, Dia membenarkan, Dia menguduskan, Dia Raja segala raja. Guna ndengkehken renungenta i bas berngi enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, keleng ateNdu si tetap ras kami, janah i bas paksa enda pe, o Tuhan, ate kami ngorati kerna kataNdu. Tuhan, Kam dage si masu-masu pusuh perukuren kami, gelah kataNdu si iorati kami, si idengkehken kami, tuhu-tuhu banci iangkai kami dingen ngasup pe kami ngertikenca. Seh maka banci ka pe, Tuhan, idalanken kami i bas kegeluhen kami. AnakNdu si nehken kataNdu enda, enda pe Tuhan si masu-masusa. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Si jadi bahan ogenta, ntah pe si jadi bahan renungenta i bas berngi enda, ibuat i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24. 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24 bagenda kata Dibata, "Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe, Cikat si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe. Janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu bersih i bas kesalahen nari asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Seh jenda pengogenta, Syalom man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema man banta i bas PJJ sekali enda e mekapken pujilah lebe, cikep si mehuli. Iya. Pujilah lebe, cikep si mehuli. I bas kegeluhen enda, kita la banci langsung menerima ntah pe menelan sesuatu secara langsung bage mis ialoken. Harus lit tahap seleksi ntah pe saringan sope si putusken ras si tetapken untuk si terima e ntah pe si gunaken. E maka kekelengen ni Tuhan, contohna mungkin kita i bas nukur barang, ntah nukur motor kita, harus nge lebe lit test drive nina. E maka harus si tes lebe, ntah kin kari labo banci, labo lit remna. Misalna ka kita nukur pangan, lit tester. Ntah kari nanamna pagit, tetapi kita ateta ntebu. Bage ka pe nukur baju, sinin ka nge lebe ukurna si pas bas kita. Bahkan genduari, banci ka si pasken ka lebe me bage. E maka banci si dat apai si mehuli man banta, apai si lang. Jadi kerinana perlu inin lebe, iseleksi, iuji. Kekelengen Tuhan, Pustaka Si Badia ngajarken kebebasen pribadi. Ntah pe enda ikataken e mekapken kehendak bebas manusia. Banci si idah, sejak manusia iciptaken, Dibata mereken kehendak bebas nandangi manusia. E mekapken guna ngusahai ras ngelola kerina si itepana, bage pe ras menikmati kerina kai si itepana ndai. Banci si idah, manusia si pemena itepa, ia itamaken ku Taman Eden banci kerina ikuasaina Taman Eden. E maka inikmatina ka kerina buah-buahen, ntah pe kai si lit i bas Taman Eden. Tapi kekelengen ni Tuhan, kehendak bebas manusia, e me kehendak bebas si bertanggung jawab. E maka kepeken labo banci si ate-ate, tapi lit tanggung jawab. E maka sesuai ras perintah Tuhan. Tanggung jawabta e arus sesuai ras uga nina Dibata. E maka manusia bebas untuk taat. Manusia bebas untuk taat atau tidak terhadap perintah Dibata, tapi harus inget, lit nge konsekuensi arah kai si ilakoken kita. Mungkin banci si gargari i bas Kejadian 1, me bage. E maka i bas ogenta enda ndai banci si idah surat Rasul Paulus nandangi perpulungen Tesalonika, i bas jaman si e kekelengen ni Tuhan, i bas nehken berita ipake e mekapken surat. Mungkin adi genduari enggo jarang kal surat ya. Adi misalna lit pe surat e iban i bas email, ntah pe i bas arah-arah medsos si deban. E maka i bas si enda lit telu hal si perlu silakoken i bas kita makeken kebebasen ndai, kebebasen si ibereken Dibata man banta. Si pertama, kekelengen ni Tuhan, ujilah lebe nina. Ujilah lebe. I jenda lit kebebasen nandangi perpulungen untuk menguji segala sesuatu. E maka kita bebas menseleksi segala sesuatu. Paulus labo menyaranken gelah perpulungen e hanya sebagai follower. Labo hanya sebagai pengikut, tetapi mengikuti rikutken pemahamen ras pengujian si benar. E maka, ula nimai saja nina Paulus me bage, ula nimai saja, ras ngaloken kai pe nina. Maka reh kenca kari sesuatu hal, berita, me si aloken. Lang. Kita la terjeng ngikut-ngikut. Tetapi, erkiteken i bas paksa e kekelengen ni Tuhan melala kepeken rupa-rupa pengajaren si reh ku perpulungen paksa si e. Baik e arah rasul-rasul, bage pe bahkan lit ka arah nabi-nabi perbuak. Seh maka i bas paksa e, melala ka nge perpulungen monconci kinitekenna. Erkiteken la iujina lebe berita si reh man bana. E si pemena, e maka nina ndai, ujilah lebe. E maka si peduaken kekelengen ni Tuhan, cikeplah si mehuli. Cikeplah, tagangi, me bage. Tagangilah si mehuli. Kenca enggo si uji, kenca enggo si seleksi, ras enggo si eteh apai si mehuli ras lang, maka si icikep kita e mekapken si mehuli. Enggo ndai tehndu bahwa itu tidak benar. Adi enggo si eteh la e benar, berarti man kai si cikep? E maka manusia memiliki daya analisa di dalam dirinya untuk meteh apai si benar, ntah pe si salah. E maka kita itepa Dibata enggo ibereken man banta daya analisa. Jadi enggo sieteh kari e, e benar ntah lang. Apai si erguna man banta, ntah pe si la erguna man banta. Bagi nina 2 Tesalonika 2 ayat 15, "Tetaplah dingen tek ernalem nandangi pengajaren si tuhu-tuhu." Jadi enggo siangka, enggo kari sieteh, e pas nge menurut Dibata ntah la. Tentu, si mehulilah si ipilih kita. E maka si peteluken kekelengen ni Tuhan, silahken kerina si jahat. Kita kerina e mekapken anak-anak Dibata si ilebuh ras itetapken berbuah yang baik. Yohanes 16 ayat 15. Ntah pe kita enda e mekapken anak-anak terang. Efesus 5 ayat 8. E maka kita harus ndalanken bagi si ngena ate Dibata. Ntah pe silahken kerina si jahat. Erkite-kiteken ndai, enggo kita beluh, enggo kita sieteh milih apai kin si jahat, ntah pe apai si mehuli akap Dibata. E maka bagi nina Roma 12 ayat 21, "Ola pelepas kam talu ibahan si jahat, tapi talukenlah si jahat e alu perbahanen si mehuli." E maka surat enda pe kekelengen ni Tuhan, seh man banta kerina perpulungen ni Tuhan, seh man dirinta. E maka i bas masa si genduari enda, iakap kami, kuakap kerina kita enggo ikut muat bagin i bas perkembangan teknologi. Erkite-kiteken i bas berngi enda, kita ikaitken ras teknologi informasi, uga ulihna man banta perkembangan enda. Adi siidah negaranta, e mekapken negara si berkembang alu persentasi penggunaan teknologi si cukup tinggi. E maka man, mau tidak mau, nggit kita ras la kita nggit, tetap ia berkembang teknologi enda ndai. Janah banci pe siidah kekelengen ni Tuhan, enggo tuhu-tuhu melala si menggunaken teknologi informasi, baik dari segala usia, amin pe si melalana e mekapken anak muda, ya. Tapi ikut pe ku orang tua, ikut pe ku anak-anak si kitik, enggo kerina beluh mpergunakenca. E maka usur nge teknologi informasi enda jadi ingan ntah pe alat guna mengekspresikan dirinta. Lanai asing man banta me bage. Bahkan piga-piga contoh teknologi informasi e mekapken YouTube. Banci sidat je berita-berita. Bahkan kita pe, bahkan hampir semuanya beribadah dengan menggunakan teknologi informasi, menggunakan YouTube. Lit ka Instagram, lit ka Facebook, lit ka Twitter, WA, Line, Telegram, bage pe website ras si debanna. E maka melala si mehuli si idatken kita arah teknologi informasi enda, salah sadana e mekapken informasi. Banci sidatken berita kekelengen ni Tuhan. E maka, amin pe misalna kita i Kota Duri, banci sidat berita arah Jakarta nari, banci sidat berita arah Afrika nari. E maka melala kal situhuna fungsina, bahkan keluargata si la kita ras tading pe tentu banci sieteh ia erkai sangana. Erkite-kiteken ia erbahan erkai kin ia sangana arah media sosial. Erban status nina kin, apa yang Anda pikirkan nina. E maka melala je siidah. E maka banci ka siidah i bas masa si genduari melala berita-berita sidat kita tentang COVID-19. Genduari, sekian enggo si malem nina contohna. Sekian orang yang sudah sembuh. Artina melala sidat je berita-berita seh maka la kita ketadingen. Tapi kekelengen ni Tuhan, Melala ka nge kepeken tantangen si ihadapi kita, mungkin enggo rusur kal sibahas, me uli. Melala tantangen-tantangen, bahkan informasi-informasi si la tuhu pe lit ka nge i je. Ingan erbual, e maka isungkun ja kam sendah e, ikatakenna ia bas dalan, padahal ia i rumah, contohna. Erkite-kiteken kai? La si idahan, me bage, hanya informasi. E maka kekelengen ni Tuhan, bagi temanta ndai, ujilah lebe cikep si mehuli. E maka baik kita penerima bage pe pemberi informasi, mari siuji lebe. Misalna kita sebagai pemberi informasi, sinin lebe, pas ntah lang. Misalna, informasi si ibereken kita e tuhu ntah lang, encedai kalak ntah lang, encurnaken gelar Tuhan ntah lang, atau bahkan merugikan diri kita sendiri. E maka si peduaken kekelengen ni Tuhan, penerima informasi, enda pe harus sinin kebiarenna. Melala genduari kalak stres erkite-kiteken informasi si idatkenna, banci tuhu-tuhu erban ia mbiar. Seh maka minter itelanna bulat-bulat, iterimana, ilakokenna, janah ikatakenna, "Ih, uga nge enda. Tuhu kal kap katana e." Padahal lenga bo iujina. Lenga bo isik-sikina tuhu nge informasi e, ntah lang. Seh maka adi siterima kin e kerinana, sialoken kin e kerinana, tanpa kita menguji lebe, adi ku embang kin kita ndai babana, seh me kita ku embang. Erkite-kiteken la siuji lebe arah kai si idatken kita. E maka kekelengen ni Tuhan, perlu pengujian enda ndai, perlu seleksi enda ndai, janah perlu siperdiateken si pemena erguna nge ku bas kemulian Dibata. Jangan-jangan informasi si iterima kita, bahkan informasi si ibereken kita nandangi kalak si deban, ncedaken gelar Dibata. E maka si peduaken kekelengen ni Tuhan erguna man banta ras kalak si deban. Man banta pe kari ntah merugiken nge informasi enda ndai. Uga ka man kalak, me bage. E maka, i bas paksa genduari, mungkin lebih banyak waktuta guna menggunakan teknologi informasi enda, marilah sipakeken alu benar-benar. Marilah sipakeken tuhu-tuhu banci erguna man dirinta bage pe erguna man kalak si deban. Misalna, kita ndatken informasi arah sekalak jelma. Sendah kita PJJ ya, tentu banci ka siterusken e ku kalak si deban. Jadi melala sisi-sisi positif si banci ipakeken kita, si tuhu-tuhu banci mendukung kita, seh maka tetap erguna e man banta bage pe man kalak si deban. E maka si peteluken, ula teknologi informasi e jadi berhala si mbaru man banta. Ula ka siakap e jadi dibatanta, ban mungkin kai pe si isungkun kita tertulis i je. Banci sidatken kerina i je kai pe si iperluken kita. A sampai Z. Apa artinya ini? Keluar. Kai ka nge enda pangan si ntabeh? Keluar. Apai model baru baju si mejile? Ndarat. Artina kai pe banci sidatken kita i je, tapi ula ban e nomor sada i bas kegeluhenta. E maka i bas kita makekenca, tetaplah Kata Dibata si ban jadi sukat-sukatna. Bagi nina Paulus ndai, ujilah lebe cikep si mehuli. Bage pe, silahken kerina si jahat. Erkite-kiteken melala je hal-hal positif si mendukung kita. Banci melala je kita mereken Berita Si Meriah arah teknologi informasi enda bage pe ndatken Berita Si Meriah. Janah melala ka nge je kejahaten. E maka silahken kerina si jahat nina ndai, seh maka kekelengen ni Tuhan, i bas kita menggunaken teknologi informasi enda, banci memang tetap siikuti perkembangenna alu pentar ras bijaksana sentudu bagi sura-sura Dibata. Enda mungkin kata Dibata si ipeseh kami i bas PJJ-nta sekali enda, e maka marilah sipakeken teknologi informasi enda sentudu bagi sura-sura Tuhan, bage pe guna kemuliaan gelar Tuhan. Dibata si masu-masu kata enda. Kekelengen ni Tuhan, genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta, e maka rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 315, si ibabai song leader ras pemusita. Genduari seh kita ku bas pertoton persembahen bage pe syafaatta. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, arah katandu si enggo banci iorati kami i bas berngi enda. Tuhan, Kam dage si ngajari kami, i bas kami mempergunaken teknologi informasi, segelah tuhu-tuhu banci iuji kami lebe. Kenca dungna banci icekep kami si mehuli, seh maka Tuhan banci tuhu-tuhu ipakeken kami kerina teknologi informasi enda. Banci erguna nandangi diri kami, nandangi kalak si deban, bage pe guna muji ras permuliaken gelar Tuhan. E maka Kam, Tuhan, si pengasup kami. I bas paksa enda pe, Tuhan, ertoto kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Tuhan, Kam si masu-masu persembahen kami enda. Gelah persembahen enda pe, Tuhan, banci ipakeken guna pebelangken beritandu si meriah. Ertoto ka pe kami, Tuhan, nandangi kerina perpulungen Tuhan, si i bas paksa enda ngelakoken PJJ i bas jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan, Kam dage tetap si ngkuasai kami. Hadir Kam ku tengah-tengah kami sekalak-sekalak. Sampati tetap kami, Tuhan, tetap berekenndu kesehaten, tetap pepaguhi kiniteken kami. Kam dage tetap si masu-masu kegeluhen kami seh maka kemalemen ate si rehna arah Kam nari, si njayam kegeluhen kami. Nandangi Moria, Mamre, anak-anak i tengah-tengah jabu, Tuhan tetap si mpersadaken arih guna tetap muji ras permuliaken gelarNdu saja. Nandangi kerina aktivitas bage pe pendahin kerina perpulungenndu, Tuhan Kam si masu-masusa, gelah arah kerina kai pe si nilakokenna tetap terpuji termulia gelar Tuhan. Perbebenna permasalahenna enda pe Kam, Tuhan, si campur tangan. Bage pe Tuhan, nandangi kerina perpulungen Tuhan, adi bas paksa enda lit i bas kurang kesehatenna ntah pe i bas sakit pinakit. Enda pe Tuhan, hadir Kam ku tengah-tengahna. Angkatkenndu sakit pinakitna, gelah banci pe ia mulih madan, seh maka banci ka pe ia ndalani wari-warina sentudu bagi sura-sura Tuhan. E maka Kam tetap ngajari kerina perpulungenndu guna ngelakoken bagi si ngena atendu saja. Ertoto ka pe kami, Tuhan, nandangi kerina serayan Tuhan. Enda pe Tuhan tetap si masu-masu kami, tetap pepaguhi kiniteken kami, tetap berekenndu semangat nandangi kami. Gelah arah kegeluhen kami pe, Tuhan, banci tuhu-tuhu teridah kemulian Tuhan. Tetap kami jadi keluarga si erkemalangen man bandu saja. Nandangi bangsa ras negara kami, nandangi pemimpin-pemimpin kami, enda pe Tuhan si masu-masu. Terkhususna i bas situasi negara kami enda tetap kami ertoto, tetap kami mindo man bandu, Bapa. Kam si erkuasa, gelah i bas pemutusen virus corona enda pe, Tuhan, banci cepat berlalu. E maka Tuhan, Kam dage si masu-masu kerinana, gelah i bas waktu-waktu si reh enda pe, Tuhan, banci ka kami tetap ngelakoken peribadahen kami alu ras-ras teman kami guna muji ras permuliaken gelar Tuhan. Enda kami Bapa, kerina kegeluhen kami tetap iserahken kami ku bas tanNdu saja. Alemi kami bas segala dosa kami, Tuhan, gelah metunggung kami tetap ngaloken pasu-pasuNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, guna ngujungi PJJ-ta i bas wari si sendah, rende ka kita arah Kitab Ende-endenta nomor 200, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken, si ibabai song leader ras pemusikta.